visita de a ratos con cara de perro, se apodera del aire de alrededor. Me hace daño, me ahoga, se instala dentro. Y no puedo matarlo porque soy yo. Mediodía lo bailo todo, otro medio me duele el mundo. De razones no entienden, no mi canción. Por un lado las quemo todas, por el otro me quemo sola. Las dos caras del mismo canto. Ay, dolor, agua nueva que sane todos los fantasmas. Ay, mi amor, no te quiero ensuciar el alma. Abrazos de agua me lleven lejos. Tienen que ver el sol vistiendo el fuego. Nadar sin mar y agua. Sanar, sanar, sacar la rabia. Waouh, c'est si fou de commencer une vidéo au milieu des fleurs, c'est trop beau, c'est trop bien. Et quoi de mieux que des tapis entiers de jacinthe que d'aller lire dans la forêt. Et en fait j'aimerais bien relire un livre qui s'appelle Le Marché Gobelin de Cristina Rossetti. Et je me suis dit, quitte à le relire, et bah, je peux aussi vous le faire découvrir. Et du coup là le plan c'est session lecture dans la forêt, au milieu d'un tapis de jacinthe, si c'est possible. Et puis j'espère que ce livre il vous touchera autant qu'il m'a touché. Puis au passage, on va pouvoir observer les petites fleurs et voir comment ça évolue par là. Hop là, trop bien. Allez, on y va. Oh là, toi. Oh coucou, sous le ou, fou. J'ai trouvé l'endroit parfait. J'ai trouvé, ouah, c'est trop fou, c'est un grand chêne au milieu de la forêt avec un tapis jacinthe. Et je suis en mode waouh, c'est ici qu'il faut que je lise. Et c'est ce que j'ai fait. J'ai eu l'aide précieuse de Maëlle qui m'a aidé à filmer parce que je me suis rendu compte que toute seule c'était un peu galère. Et c'était trop bien. J'ai bégayé des fois, ouais, mais lire à voix haute pendant 20 minutes c'est pas facile, mais c'est un putain d'exercice. Du coup, c'était trop bien. Voilà, du coup, je vous laisse avec le conte enfant. Marché Gobelin de Cristina Rossetti. Matin et soir, soir et matin, les jeunes filles entendaient les gobelins. Venez acheter nos fruits du verger, venez acheter, venez. Pommes et coings, citrons et oranges, cerises dodus non bectées, melons et framboises, pêches aux joues veloutées de duvet, mûres aux têtes moricaudes. Hérelles nées en liberté, pommes sauvages et mûres des haies, ananas suaves et mûrs des ronces, abricots, fraises, ensemble mûris, au doux été, au fil des matins, au fil des soirées, venez acheter, venez. Nos raisins frais venus de vigne, grenades pleines et goûteuses, dattes et beloques piquantes, poires et reines claudes fameuses, myrtilles et prunes de Damas, goûtées et tâtées. Rouges et vertes groseilles, épines vinettes vermeilles, figues à vous gorger le gosier, cédrats méridionaux, sains à l'œil et doux au palais. Venez acheter, venez. Soir après soir, dans les joncs, près du ruisseau, Laura penchait la tête toute ouïe. Lizzie voilait son incarnat.
réunis accroupis, dans l'air rafraîchi, bras enlacés et bouche bée, des picotis aux joues et aux extrémités. Reste tapis, dit Laura, redressant sa tête dorée. Nous ne devons point regarder les gobelins, nous ne devons point acheter leurs fruits, qui sait le sol où sont nourries leurs racines assoiffées, affamées. Venez acheter, clament les gobelins, descendant au vallon, clopin. Oh, dit Lizzie, Laura, tu ne devrais pas épier les gobelins. Lizzie se recouvrit les yeux, très fort de peur de regarder. Laura releva sa tête lustrée et chuchota tel le ruisseau sans repos. Vois Lizzie, vois, les petits hommes vont au vallon. L'un traîne un panier, l'un porte une assiette, l'un tire un plat d'or, lourd de plusieurs livres. Comme elle doit être belle, la vigne aux raisins si appétissants. Comme il doit être chaud, le souffle du vent dans ces arbustes fruitiers. Non, dit Lizzie, non, leur avance ne doit surtout pas nous charmer. Leur don malfaisant nous nuirait. Elle fourra un doigt potelé dans chaque oreille et détala les yeux fermés. Laura, la curieuse, choisit de s'attarder, s'émerveillant sur chacun des marchands. L'un avait un minois de chat, l'un de sa queue cinglait le vent, l'un trottinait comme un raton, l'un rampait comme un limaçon, l'un tel un wombat rôdait obtus et tout poilu, l'un, comme un ratel, cabriolait tout feu. Elle crut entendre les colombes roucoulant à l'unisson. Elle semblait bonne et aimante par un temps si clément. Laura tendit son cou luisant, comme un cygne saisi dans son élan, comme un rameau de peuplier latessant, comme un bateau qui prend le flot, jetant bas sa dernière pudeur. Sur la pente moussue du vallon, les gobelins rebroussèrent chemin, serinant leurs cris stridents. Venez acheter, venez. Quand ils eurent rejoint Laura, ils se plantèrent, comme des souches dans la mousse, tout en se lorgnant l'un l'autre. Frère à frère d'un air sournois, tout en se faisant des signes, frère à frère d'un air matois, l'un déposa son panier, l'un éleva son assiette, l'un tressa une couronne de vrilles, feuilles et ligneuses noisettes brunes. Nul homme en vend-il de pareil. L'un hissa à bout de bras l'or massif du plat de fruits et le lui offrit. Venez acheter, venez, était leur cri. Laura écarquillait les yeux mais ne bougeait pas, alléchée mais sans le moindre argent. Marchant cinglant le vent la pressa d'un ton sirupeux et mielleux. Minois de chat ronronna, trottine comme un rat salua, ainsi que le lambin limaçon, un joli cœur perroquat. Gentil gobelin pour gentil Jaco, tel sifflota un oiseau. Mais Laura, aux dents jolies, précipitamment leur dit: Braves gens, je n'ai pas un sou, prendre serait dérobé, je n'ai dans ma bourse ni pièce de cuivre ni pièce d'argent. Et tout mon or est sur les joncs, qui secouent leur tête au vent sur la rouille des bruyères. De l'or, tu en as plein la tête, répondirent-ils à l'unisson. Paie-nous une boucle d'or. Elle coupa une mèche d'or précieuse et versa une larme de perles. Et l'or suça des fruits, les globes rouges ou blonds, plus doux que le miel de caramel, plus vert que le vin au cœur humain, plus clair que l'eau coulait ce jus, jamais de tel n'en avait vu. Comment parvenir à s'en rassasier? Elle suça et tant et plus suça les fruits dont regorgeait le verger inouï. Qu'elle eut les lèvres endolories, puis elle jeta les pelures nettes, mais recueillit une amande, et sans savoir si c'était le jour ou la nuit, elle s'en retourna seule vers son logis. Lizzie l'accueillit à la grille avec des sages remontrances. Ma chérie, tu ne devrais pas rester dehors si tard. Le crépuscule ne vaut rien aux jeunes filles, tu ne devrais pas flâner dans le vallon, contrer les marchands gobelins. Ne te souviens-tu pas de Janie qui les trouva au clair de lune, prit leurs dons choisis et fournis, coiffa leurs fleurs et mangea leurs fruits, cueillit à des tonnelles mûries à l'été éternel, mais qui depuis, au grand midi, se vit toujours plus alanguie. Elle les rechercha jour et nuit sans plus les retrouver, mais déclina et grisonna, puis tomba aux premières neiges, jusqu'à ce jour nulle herbe ne pousse au-dessus de sa couche. Voici un an, j'y ai planté des pâquerettes restées sans fleurs. Tu ne devrais pas flâner comme ça. Chut, dit Laura, tu n'y es pas, chut, tu n'y es pas, ma sœur. J'ai mangé tout mon content, et j'ai encore l'eau à la bouche. Demain soir, j'y retournerai en acheter. Elle l'embrassa. Finis de te lamenter. Demain, je t'apporterai des prunes fraîches sur leurs ramilles, des cerises dignes de ce nom. Tu n'imagines pas dans quelle figue j'ai mordu à belles dents. Quel melon givré, empilé sur un plat doré, impossible à soulever, et dans quelle pêche veloutée, pellucide raisin sans un pépin. Comme il est odorant le pré qui les voit pousser, comme elle est pure l'onde brodée de lys pour les abreuver, et leur sève est sucre et miel. Tête dorée sur l'oreiller,
Comme deux pigeons au même nid, levées en ailes mutuelles, elles reposaient sous le dais du lit. Comme deux fleurs à la même tige, comme deux flocons de neige fraîche, comme deux baguettes d'ivoire, coiffées d'or pour terrible roi. Lune et étoile les contemplaient, le vent murmurait sa berceuse. Lourde chouette n'osait voler, ni chauve-souris voletaient. Autour de leur nid, joue contre joue, cœur contre cœur, ensemble unis au même nid. Des potrons mimaient, et le premier clairon du coq, avec zélée et proprette, Laura et Lizzie furent levés. Et de ramener le miel, de traire les vaches, d'aérer la maison et de leur donner, de pétrir les gâteaux, de farine très blanche, digne gâteau, de leur bouche mignonne, puis de battre le beurre, de fouetter la crème, de nourrir la volaille, de s'asseoir à l'ouvrage, de causer comme il sait aux jeunes filles sages. Lizzie en ouvrant son cœur, Laura dans son rêve ailleurs, l'une contente, l'autre en secret souffrante. L'une gazouillant au pur délice du jour radieux, l'autre de la nuit impatiente. Enfin, lentement vint le soir. Elles allèrent avec leur broc au ruisseau plein de roseaux. Lizzie, l'air toute placide, Laura, l'air d'une flamme avide. Elles puisèrent en son fond l'eau glougloutante. Lizzie cueillit des iris violets, ourlés d'or, puis tournée vers le logis dit « Le couchant rougit, ses crêtes rocheuses au plus loin. Bien Laura, la jeune fille ne traîne plus. L'écureuil polisson a cessé son frétille, bête et oiseau dorment à point fermé. » Mais Laura flânotait dans les ajoncs et trouvait le talus escarpé. Et disait qu'il était tôt encore, la rosée n'était pas tombée, le vent n'avait pas fraîchi, et elle tendait l'oreille, sans discerner pourtant le cri alléchant le chaland. Venez acheter, venez, avec son couplet redoublé, aux mots aux appâts sucrés. Nulle fois durant son guet, elle ne vit de gobelins, courant et filant, culbutant, clopinant à la traîne des troupes, martelant le vallon, en grappe ou à la queue leu les petits marchands vifs argent. Or, voilà que Lizzie la pressa. Oh, viens Laura, j'entends le cri du fruit, mais n'ose regarder. Ne reste pas flâner près du ruisseau, rentre avec moi à la maison. Les étoiles se lèvent, la lune bande son arc, le ver luisant fait cligner sa bouillette. Regagnons le logis avant qu'il soit nuit noire. Les nuées peuvent s'amasser malgré ce temps d'été. Éteindre les lumières, nous tremper jusqu'aux os, et que ferons-nous donc si nous nous égarons? Laura se transit, devint Pierre, voyant sa sœur entendre seule le cri du gobelin. Venez acheter nos fruits, venez. Devait-elle renoncer aux fruits adorables? Devait-elle ignorer la chair succulente, devenue sourde et aveugle? Son arbre de vie s'affaissa par les racines, elle ne dit mot dans la douleur de son cœur. Mais scrutant la pénombre et n'y décelant mis, se traîna au logis tout du long, égouttant son broc, et rampa dans son lit où elle se tint coite tant que sa sœur ne fut pas endormie. Puis, elle se redressa. Transportée de langueur, grinça des dents, à son désir frustré, pleura à s'en briser le cœur. Jour après jour, nuit après nuit, Laura veillait en vain. Cloîtrée dans le silence d'une peine extrême, elle n'eut plus jamais le cri gobelin. Venez acheter nos fruits, venez. Plus jamais elle n'épia les gobelins, colportant leurs fruits le long du vallon, mais quand la lune s'arrondit, sa chevelure maigrit et grisonna. Elle dépérit comme la pleine lune blonde, amorce un prompt déclin et perd son feu et son éclat. Un jour, se souvenant de son amande, elle la mit près d'un mur au midi et l'humecta de larmes, espérant une racine, un semblant de rameau, mais il n'en vit aucun. Jamais l'amande ne vit le soleil. Elle ne sentit en elle monter un frisson d'eau, et cependant, lèvres fanées, vue défaillante, Laura rêvait melon, pareil au voyageur, qui voit de feintes vagues dans l'aride désert, à l'ombre d'arbres couronnés de feuillets, et brûle encore plus fort dans la brise de sable. Plus le logis fut balayé, soigner les volailles et les vaches, récolter le miel, pétrir les gâteaux de blé, rapporter l'eau du ruisseau. Inerte, elle s'asseyait dans un recoin de l'âtre, sans daigner rien manger. Tendre Lizzie ne pouvait souffrir de voir en sa sœur le chancre rongeur, sans en prendre sa part. Et la nuit et le matin, elle percevait, elle, le cri du gobelin. Venez acheter nos fruits du verger, venez acheter, venez. Près du ruisseau dans le vallon, elle entendait le martel des pas, l'agitation, les voix. Que pauvre Laura n'entendait pas. Elle brûlait d'acheter des fruits pour la consoler, mais craignait d'en payer le prix trop cher. Elle songeait à Janie dans sa tombe, qui aurait dû être des promises, mais qui, envieuse de leur joie, tomba malade et mourut, dans la fleur de l'âge, au seuil de l'hiver. Au premier frimas, aux premières neiges des rigueurs d'hiver. Jusqu'au jour où, dépérissant,
Laura sembla frapper aux portes de la mort. Alors Lizzie cessa de balancer le meilleur et le pire. Dans sa bourse, elle mit un sou d'argent, embrassa Laura, traversa la lande au bouquet d'ajonc, fit halte au soir près du ruisseau, et là, pour la première fois, tendit l'oreille, les yeux ouvris. Ils rirent bien, les gobelins, en l'espionnant qui les épiait. Ils vinrent à elle en clopinant, volant, galopant, bondissant, soufflant et s'ébrouant, pouffant, piaffant et pavoisant, gloussant et gargouillant, se gaussant et se gargarisant tout en mille et mille odrisses, escamotant leurs minois grimaçants tout en modestes simagrées de chats et de rats, de ratels et de wombats, limaçons, précipressons, perroquants et sifflotants, dardards et tout feu tout fou, plus jacassants que jacasse, plus voltants que pigeons, plus ondoyants que poissons, et de l'étreindre et l'embrasser, de la serrer, la caresser, de déployer leurs plats, assiettes et paniers. Regarde nos pommes, rainettes et louvettes, croque nos cerises, mordant nos pêches, dattes et citrons, raisins rebondis, rougissantes poires au soleil doré, prunes et ramilles, prends-les pour sucer, figues et grenades. Braves gens, dit Lizzie, se rappelant Janie, donnez-moi à foison. Elle ouvrit grand son tablier et leur lança le sou. Eux de répondre tout sourire, non, assieds-toi, mange avec nous, notre festin commence à peine. La nuit n'est pas très avancée, mais tiède et perlée de rosée. Vigilante et étoilée, de tels fruits ne s'emportent pas, où leur maturité vient à fuir. Leur rosée à s'évaporer, leur saveur à s'évanouir. Assis-toi et fesse-toi avec nous. Sois la bienvenue chez nous, prends du bon temps parmi nous. Merci, dit Lizzie, mais quelqu'un est seul au logis, qui de moi se languit. Aussi, sans plus palabrer, si vous ne daignez ne me vendre aucun de vos fruits, pourtant à foison, rendez-moi le sou d'argent, que je vous lançais en paiement. Alors de se gratter le crâne, sans frétiller ni ronronner, visiblement embarrassé de grogner et de gronder, l'un de la traiter de fière, acariâtre mégère, leur ton d'enfler, leur mine de savarier, leur queue de fouetter l'air, de trépigner, de bousculer, de la cogner, de couder, de labourer bec et ongles, d'aboyer, de feuler, de siffler et de railler, de lacérer sa robe et de souiller ses bas, de tirer ses cheveux pour la déraciner, de piétiner ses tendres pieds, et lui tenant les mains, d'écrabouiller leurs fruits contre ses lèvres pour la faire manger. La blanche et d'or Lizzie tint bon, comme un lys dans le courant, comme un roc veiné de bleu, chahuté par les marées furieuses, comme un phare abandonné dans les flots mugissants d'écume et dardant son feu doré. Comme un oranger couronné de fruits, blanc de fleurs au cœur sucré, assaillé de guêpes et d'abeilles. Comme une vierge cité royale, coiffée de dômes et de flèches dorées, assiégée sans merci par une flotte enragée à jeter bas son étendard. Un peut mener le cheval à l'abreuvoir, et 20 ne peuvent lui faire boire. Tanné par les gobelins, taloché et talonné, cajolé et supplié, brutalisé, gratigné, pincé tout noir, bourré de coups de poing et de pied, injurié et bafoué, Lizzie ne disait mot, et gardait les lèvres serrées, de peur d'y voir forcer une bouchée. Elle riait dans son cœur et sentait le filet de jus qui sirupait sur ses joues, s'agglutinait dans ses fossettes et striait son cou qui figeait comme un cahier. À la fin, des mauvais larrons, épuisés par sa résistance, jetèrent le sou, lancèrent à coups de pied leurs fruits sur le chemin, qu'ils prenaient en aveugle sans épargner racines, noyaux ou drageons. Ils s'enfonçaient en terre avec des convulsions, ils plongeaient dans le ruisseau avec des ronds et des ondulations, ils filaient sans bruit au vent, se dissolvant à l'horizon. Puisante, dolente, brûlante, Lizzie s'en repartit. Ne savait plus si c'était le jour ou la nuit. Franchit les talus, déchira les ajoncs, enfila les halliers, les bosquets, entendant dans sa bourse le roulis du sou titanabulant. Ah, la douceur du son bondissant! Elle courut à perdre haleine, comme de crainte qu'un gobelin la harcelât de colibets ou sort ou pire encore. Mais nul gobelin ne la pressait. La peur n'était pas l'aiguillon, son cœur bon lui donnait le pied prompt. La poussait au logis, essoufflée dans sa hâte et son rire sous cape. « Laura !» cria-t-elle en montant du jardin. « T'ai-je manqué ? Viens m'embrasser, n'importe ces meurtrissures. Serre-moi, enlace-moi, lèche ce jus pour toi pressé de fruits gobelins, pulpe gobeline et rosée gobeline. Mange-moi, bois-moi, aime-moi, Laura, fais grand cas de moi. Car pour ton salut, j'ai bravé le vallon et j'ai affronté les marchands gobelins. » Laura bondit de son siège et lança les bras au ciel, attrapant ses cheveux par poignées. « Lizzie, Lizzie, as-tu goûté pour mon salut aux fruits défendus ? Ta lumière sera-t-elle voilée, ta jeunesse sera-t-elle gâtée, défaite à ma défaite et ruinée à ma ruine, par la soif, le ver et le joug gobelin ?» À sa sœur, elle se pendit, et de baisers la couvrit.
De larmes nouvelles humectèrent ses yeux contractés, goutte à goutte comme l'ondée, après la touffeur d'une longue lisette. Tressaillant de peur, fébrile et de peine, elle couvrit de baisers sa sœur à bouche affamée. Alors ses lèvres craquelèrent. Ce jus était absinthe amère. Elle répugnait à ce festin. Avec des contorsions de possédée, elle sauta et chanta, lacéra son habit, se tordit, les mains lamentables de hâte à sa coupe le battit. Ses boucles fusèrent comme la torche, portée à folle allure par le coureur, comme la crinière de chevaux envolée, comme l'aigle bravant la lumière pour remonter vers le soleil, comme un prisonnier libéré, un étendard claquant dans l'assaut des armées. Un feu prompt irrigua ses veines. Cognant à son cœur, y rencontra un feu dormant et attisa sa moindre flamme. Elle se gorgea d'amertume sans dire mot. Ah, insensé de choisir telle part du souci conjoncteur de l'âme. La raison trépassa en ce fatal combat. Comme le guet d'une cité, fracassé par un tremblement de terre, un mât frappé par la foudre, un arbre déraciné par le vent. Tournoyant comme une colonne crétée d'écume, sauvagement plaquée dans l'eau, elle s'abattit enfin. Au-delà du plaisir, au-delà du supplice, est-ce la mort, est-ce la vie? La vie hors la mort. Cette nuit-là, Lizzie veilla, mesura son pouls, la pulsation languide, se pencha sur son cœur, porta l'eau à ses lèvres, rafraîchit son visage de larmes et de palmes. Dès quand les premiers oiseaux gazouillèrent sous leur toit, et que les moissonneurs partirent à l'aurore vers le champ aux gerbes d'or, que l'herbe humide de rosée ondula brusquement sous le vent du matin, et que les boutons neufs, avec le jour nouveau, s'ouvrirent en coupelle dans le cours du ruisseau, Laura se réveilla comme sortant d'un rêve, et retrouva son rire candide. Elle enlaça sitôt Lizzie, ses boucles lustrées sans un fil gris, sa gorge douce, au mets joli, ses yeux dansant de lumière vive. Bien des jours et des semaines, des mois et des années plus tard, quand elles furent devenues femmes et que chacune eut enfanté, leur cœur de mère pétri de peur, leur vie liée à des vies tendres, Laura réunissait les tout petits et leur parlait de son jeune âge, de ses beaux jours enfuis et de ce temps sans retour. Elle leur parlait du vallon hanté et de ces vilains drôles de marchands, de leurs fruits mielleux au gosier, mais poisons violents pour le sang. Nul homme en vend-il de pareil? Elle racontait comment sa sœur, pour elle, avait risqué la mort et trouvé l'ardent antidote en joignant ses mains aux menottes et les faisait se réunir. Car nul ami comme une sœur, par Bona sous temps orageux, pour consoler qui s'abandonne, pour rattraper qui se fourvoie, pour relever qui tombe à terre, pour fortifier qui se tient droit. Fin.